italiani sui 300 e 4 per 100 metri. Il 29 settembre la Mezza del Brenta, bravissime ragazze.